Nagiwaras iti tent ni Congressman Ryan Luis Singson kada ili iti muna a distrito a masakupan na. Tapno adda maaramat dagiti kameng iti kapulisan iti pinag-checkpoint da. Kangro naan nakadigito nga tiyempo iti panagtutudo. Natanunan iti grupo iti press corps ni Congressman Singson ti ili a sinait at ita nga nakita dagiti umili nga ginondawayan da. DJ nga kanito tapno mapanda pagyamanan iti nasao nga kongresista. Iti nadaras nga panangited na iti kiddaw da. Ken ipaima damanen iti baro nga resolusyon dan. Kalpasan ti ili a sinait ket ita nga insarono iti grupo iti nasao nga diputado. Dita nga nagturong da iti ili akabugaw. Mismo nga ti ama ti ili akabugaw ani Mayor Edgardo Ediboy Cobangbang, Vice Mayor Danny Gasmen, ken dagiti opisyales iti nasao nga ili iti nang sabat ken ni Congressman Singson. Pinakita nga ron ket tunog bigat adon tog requestin. Ngem sa bali dito nga tent nga agapunto ti opisina tayo. Agkan-canvas tayo pailaing ti basilang dito ngem at least ma-provide tayo aming nga barangay. Kalpasan nga naiwaras iti nasao nga paglinungan, nagturong ni Congressman Singson iti Bigan Plaza Hotel. Tapno makipagkita kadagiti kabarbaro nga mangidadaulo iti pagbaludan ti ili abantay ken siyudad ti Bigan. Ket dita nga imbaga dagiti opisyal noan nya dagiti pagkurangan iti nasao nga pagbaludan a masakupan da. Nag-courtesy call da, maragsakan namin napanunod namin nag-courtesy call. Mamuan tayo digiti kasapulan da. J Bigan tikinid daw da ket computer ken printer ken DJ problema dayen ti drainage da DJ septic tank nairaman pa DJ no agdigos da gabin so nadaras mapuno di septic tank so DJ ti problema da jay di bantay met repairs lang ta ted DJ luga DJ kasa holding area sa ken mabalin ka no pay service. Kalpasan iti courtesy call dagiti duang opisyal ket ita nga si marunomet dagiti grupo iti memestra ken memestro para ited kini Congressman Singson iti maysa nga resolusyon a pagpintasan iti pagisursuruanda ken dagiti agad-adal. Give you the special elections ti mesa nga priority tayo ket edukasyon. So kun nga rod na may mayat no ited da aming nga resolutions i-identify da amin nga school classrooms or school buildings nga mabalin na simpain ta DGTO na tayo ta amo tayo met nudubduma sombre tayo ti classrooms na bara awan silaw di kwan tatan panawin ti pinagtutudo syempre mapasami ti jubing so talagang priority tayo ket masimpa di kito nga classrooms nohan matakderan di kita kurkurang ti classrooms da so ado ti umay nga resolutions and medyo laing napan amin iti data min basta no adda pondo nga sumampe may kabilat na dyan sigitan. Impanamnamamit iti nasao nga kongresista amay tedto amin akid daw dagiti umili a masakupan na ori no manung nga bulan laing iti panagtugaw na akas congressman ket na ipaiman iti pundo a para ken kuana nga aggatad iti sangagasot ken siyam a pulo ket siyam a milyon a piso ngem nakunana nga saan amin a mapagigiddan. Didubduma ket didubduma nga proyekton ket narugyanen so tuloy lang ta digito nga kuan nga request dan ta digiti for example classrooms, rangtay, farm to market roads didubduman ket talagang makita tayo met na narugyanen. Kaduan jay ket digiti na pending kay dating Congressman Ronald. So nga ron digiti nga pondo inkabil tayo digiti na pending nga proyekto. Ta digiti nagpasyar tayo di special elections. Digiti metingkit daw da nga matuloy digiti nabati ni Apo Congressman Ronald. So digiti nga pondo na panjay ta didubdo mamet digiti met nag-request kanya. Para iti press corps, Ryan Pardo.